Нырӕй фӕстӕмӕ хъӕуты рӕзтыл кусдзӕн сӕрмагонд ӕхсӕнадон организаци. Цӕгат Ирыстоны байгом хъӕусоветы регионалон хайад. Ныр хъӕуты цӕрджытӕй алкӕй бон дӕр у ӕрбацӕуын ӕмӕ йӕ хъаст ракӕнын, йӕ фиппаинӕгтӕ ӕмӕ фӕндонтӕ фехъусын кӕнын. Организацийы уӕнгтӕ сӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты хицауадмӕ ӕмӕ бӕрнон кусджытӕм, архайдзысты хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕныныл. Регионалон хайады разамонӕг Хъаныхъуаты Анатолий куыд зӕгъы, афтӕмӕй кусдзысты алывӕрсыг фарстатимӕ. Ӕхсӕнадон организацийы фыццаг ӕмбырды бӕстон ӕрдзырдтой ӕрдзхъахъхъӕнынады фарстатыл ӕмӕ зӕххы куыстытимӕ. Йӕ уӕнгты хъуыдымӕ гӕсгӕ электроцинк стыр знаггад хӕссы зӕххы уӕлцъарӕн. Уый зонгӕйӕ рахастой уынаффӕ саразын заводы хауӕццӕгтӕ ӕрдзӕн ӕмӕ адӕмы ӕнӕниздзинадӕн цас зиан хӕссынц, уый бӕрӕггӕнӕг къамис. Фембӕлды ма архайдтой Беслӕны маисон комбинаты бирӕ азтӕн мызд кӕмӕн нӕ бафыстой, уыцы кусджытӕ. Ракуырдтой, цӕмӕй сын фарста хицауадмӕ фӕхӕццӕ кӕной. Фыццаг фарста уыдис зӕхх, зӕхх райсыны фарстатӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ зӕхх иртӕккӕ иугай адӕммӕ ӕмӕ уый раст нӕу. Кӕд махӕн бантыса, уӕд ӕй Уӕрӕсейы закъонмӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ хъуамӕ адих кӕной. Фӕлӕ уый уыдзӕни уже хицауады фарстатӕ.